Îro ev şevbêrk xwe ne şeva bes em ê navê bikin şevbêrk amade kirina ku îro em mamostakî hêja wekû Hoşeng Osê wekû romannivîs, nivîskar em bi hevdu re guftûgoyekê bikin. سيكون هناك حيز هام من اللغة العربية ئەگەر تێبینی نەوە ملاحظات نەوێت هەبن ji kerema we re ji min bêjin. Spas bo komeleya Buhar, spas bo we hemû beşdaran. Yekemîn car êvareke wêjeyî li gel we bi hev re em dabeş bikin. Ka em binerin ku mamoste Şêrwan çi pirsa ji me re veşartiye. Gelek spas dubare, sêbare, dembare. Ez sefa çara bûm di min ez stran digotin. Yanî ne tenê di di matematîk û xwendin û yanî hemû babetên xwendinê ez yekem bûm lê ez yekî warê huner jî de aktîv bûm. Li ser dibistanên Dirbêsiyê ez di şanogeriyê de yekem derketim, di mesreh de. Û ez çûm qonaxa duwemîn li ser dibistanên Hesekê. Yekemîn şano me rola sereke tê dilîst li ser Filistînê bû. Pîrka min dema çira kehrebe elektrîk qut dibû, Çi heye lê em sebra xwe pê bînin û tilvizyona malê reş û spî bû yanî ev ê çîrokê dapîrê. Dapîra min wê rabûna çîroka li ber lempa lempa gazê û ew ê çîrok vebêje û em ê li ber çîrokê wê dixewin ew çi. Çîrok ez dibêjim min ji pîrka xwe stendiye. Ev êvara wêjeyî bi amadekariya Komeleya Nûbihar, gelek spas ji bo wan û bi beşdarî û piştgiriya Weşanxaneya Elzeman, spas ji bo wan jî ev şeva wêjeyî li vê derê li bajarê Boxumê li dar ket. Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro li gel we me. Me hinek nerînê xwe gotin derbarê nivîsandinê, dermarê derbarê ezmûneya xwe di warê nivîsandina bi zimanê kurdî û erebî. Her wiha di vê êvarê de çapa Ewropî ya romana min a yekem derket ji xwendevana re Me îmze kir, me mor kir. Diyalogekî gelekî zengîn û xweş di vê êvarê de derbas bû. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî. Yanî wilo nivîsandinekî wilo min xwe ji nivîsandinê vala kir. Bandora siyasî hebû ji ber ku ez di nava rewşekî siyasî bûm. سجل جرائمي حافل بالإنجازات نذرني القدر لكتابة الشعر عن النساء والتغزل بهن والتقاط الصور التذكارية لهن تذويقهن مرارة الذاكرة وشهد النسيان الباسهن ملابس حكتها لهن من حرير الوقت وخياله والاحتفاظ برائحة تعرقهن وإذا أردنا الانتحار أحكي لهن قصصا عن قاتل محترف. Derbarê mijara nivîsandina bi her du zimana zimanê Kurdî û Erebî ez bi her du zimana dinivisînim. Dîwanê min î bi zimanê Kurdî hene, gelek gotar û nivîsên min î bi zimanê Kurdî hene lê di warê kurteçîrok û roman bi rastî heta niha min bi zimanê Kurdî nenivisandiye, dibe ku problemek bi berpirsyarî yek jê a min e. A di dua rewşa liv û tevger û rexneya zimanê Kurdî bi rastî gelekî lawaz e. Xwendevanê zimanê Kurdî jî kêm in. Eger mero têksekî bi zimanê Erebî ya bi zimanê Kurdî li ser sosyal medya belav dike mere dibîne ku xwendevanê Kurd Piranî teksta erebî dixwînin a kurd kêm dixwînin. Bi hêvî ku ev problema han, ev kêşeya hanê derbas bibe, em bigihîjin wê qonaxê ku em roman bi zimanê kurdî jî binivîsîn. Yanî berî vê romana hanê ew romana ku wenda bû. Dema ez hatim li vir li Belcîka, ez li Belcîka mam, dîsan ew hewesa nivîsandina romanê yanî ez ji dûrî min neket yanî 39 40 wî sînorê hanê de min nivisand, me ev roman nivisand. Bi xewn û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xewn û rewşe şîrîn û xweş e. Şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Ez me hewl da di vê romana hanê de Piçekî ka ez wek muşter gotî di destpêkê de gelo ez dikarim ez bi kêr têm yan na, meriv kêrê tişta bê dema ku tu tu nas bikin û tu bi kêr tê tê berdewam bikin. Me hewl da ez bi kêr têm. Xelk jî gotin, xelat jî wergirt, rexnewan rexnevan jî, xwendevan jî dibe yanî gotin ku Hoşeng bi kêrî nivîsandina romanê tê. Ev ev roman gelek tiştê de ye. Yanî Kurd di nav de hene, Filistînî di nav de hene, Misrî di nav de hene, Tûnisî di nav de heye, Belcîkî di nav de heye. Romanekî wilo xwe di çarçoveya bajarekî de ya welatekî de ya neteweyekî de xwe Dîl nagire, xwe girê nade. Romanekî vegirî ye li ser pirs û pirsgirêkên mirovatiyê, li dijî şer, li dijî tundrewî û ji bo azadiyê. Lê vegerekî rexneyî ji bo rewşa Sûrî jî tê de heye. Lê vegerekî rexneyî ji bo rewşa Kurda, ji bo rewşa Filistîniyê. Ev hewldana hanê. Çîrok jî tê de ye, polîtîk jî tê, siyaset jî di nav de heye. Çi cem e cem e rehmet be çemkî zaxokê Çi cem e cem ez qurbano çemkî zaxokê Zeryê li gundê me rehmet be meşan dihokê Zeryê li gundê me ez qurbano meşan dihokê. Yekê li gundê me li Ehmed Beg Qamilê Piştokê Zeriyê li gundê me ez qurbano Mavê Piştokê. Ez wek Hoşeng ez bi roman bi zimanê kurdî ez ê binivîsînim jî. Xwendevan Hebin nebin ev ji bo min wekî biryar e di paşerojê de yanî di nava rêze romanê xwe de wê romana min î bi kurdî ne wergera romanê min î erebî lê roman romanekî orîjînal bi zimanê kurdî ku were wergerandin zimanê erebî ev di plan û proje û programê min de yê kengî bi ez nizanim lê hewldanê min di vî warê hanê de Hene, dîsa spasiya xwe ji bo we ez dubare dikim. An qatilin muhterifin kultu. قاتل ما زال يمتهن البكاء على ضحاياه وينسى دائما دليل إداناته في أمكنة جرائمه. أنا قاتل صوري ترونها في نشرات البحث الجنائي متهم بجرائم ارتكبتها وأخرى لم أرتكبها. أنا مشاغب وكردي عنيف. أنا مشاغب وكردي عنيف وصبور، صياد أزلام جبلية، لا أستعجل سقوط الطريدة في الفخ. يحسدني زملائي من القتلة على خفة يدي في دغدغة شغفي وشغاف النساء. يحسدونني على قدرتي في إحصاء الشامات على أجسادهن. يكرهني اللصوص ومختلسو اللصوص كراهية فرعون لموسى. يحاولون قتلي فتحميلي قصائدي وصوري التذكارية مع النساء. Ser.